sini o koglam pandao sung tui phai tung oba haikeno tini bo belaino tifra hasteo nangkuk mani tabu jorao o koglam pandao sung norong lam sogo enke phaidi sung asuk kabang sayawi sung phaidi sini nangkuk mani sini o koglam pandan bakago sung yapri shalayana ga tabu ke norong no sung ketalkhe sung sini mungrena nangya tamni hingake norok bono belaino sinio te bubagra bai tuijul saka tipramotha bodol ni bakakte tiprasa ni bagi satung no satung hiya wati no wati hiya klai samang tang batang tanggi tipra sa do pharok ni bagi sakno sinia sakni asuk thaino torje kari samang tang batang tanggai tongmani rok norogoi mankana goba haikeno sini tabuk studio phaisok paijak sini sar Foritus de Burmasono bono puilano lamso sini notice tipra channel Hambai notice Tripura channel norok ni nihin mungo norano chorai mani bagi. Fuila nang batini kogla mungkha tabuk tipra hasteo tengkreng bodol to tini BJP IPFT tipra motha gadalai faikha phiaba tipra motha bodol ka jotoni slai tabuk tipra hasteo hamsak mani bodol ni sini jago tei abuni yagulo obubo hni sinimung te bubagra hangke 184 raja bosong ba tipra haste ingkha kaisa rajani ha hani sini jago phiaba tabuk sujora tini watui nokbar tini kesang molni bojoraubo tini tipra sorok salbrung brumno jungjal bai kaglai angai to phiaba sung te babaisa phasing nai ne thanga hangke ভোট ফরসিমিনো নেতা মন্ত্রী রক কামি আমসাইও থাঙ্গি কামি আমসাই ni tongko sunglu kurok bai koklam salayo phiaba chongmari lai thangai tini Agartala hai ba kwbangma obahai shahor kotor thangai tini mega mass gathering alliance lukuthum panda obahai rok khlai jago obono rugui nin thanio sini notice tipra nai tong haste ni lukurok obono saimana machungo bobo hai kok nung ok haste ni lukurok no kesana na machung piaba tipra sarok ni jungjal bufru painai nini kha khamle bobo hai sini notice tipra nai tonai joto haste ni lukurok no uk nini bukhakti kisa saikena Belai hambai notice Tripura channel no tini ni o koglam pando belai important topic no tui norok tisaka. Hingke actually amono tui ani kabang ma sal